Donc, azul fell-awen. Ass-agi nruḥ le magasin Brico. Oui, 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 non, mais, ah oui, ça, je sais, c'est quoi. Le magasin Brico-agi, ad tafeḍ kullec deg-s ayen yeɛnan akk. Ama d l'électroménager, ama d lecɣal n tfellaḥt, ama d gazwal useḥmu, lpitrul, ama d ayen yeɛnan acɛal n barbecue akk times, ayen yeɛnan akk ad teẓẓuḍ tout ce que tu veux. Ayen yeɛnan lmateryal uyennat, matériel agricole, ayen yeɛnan iqiḍunen, ayen yeɛnan, meḥsub, ulac ayen ur tettafeḍ ara deg-s. Donc, diɣen takit, atan amek xeddmen akk les trucs-agi, ula ad tkennuḍ neɣ acu, wagi tzemreḍ ad tesserseḍ akka sufella baba n ṭwabel, ad tesseččareḍ d akal, ad txedmeḍ ṭumaṭic, ad txedmeḍ ayen i k-iɛeǧben, tu peux le déplacer aussi. La clôture, dagi d tagi d la clôture, mačči d leḥyuḍ n parpaing. Clôture ijerdanen. Timacinin akk, les débroussailleuses thermiques, acu nniḍen, guide de jardin, kra tselḥuḍ, voilà, bac ad tgezmeḍ akk ttjur, timacinin akk unegzum, timacinin akk ufras, ur tɛegguḍ ara, yeɛni, ad truḥeḍ ɣer ujardin, tesɛiḍ akk lmateryal-agi, ur tɛegguḍ ara, ma tebɣiḍ ad tkerzeḍ même. Atan yella umeḥras électrique, truḥeḍ ad tkerzeḍ, ad tneqceḍ, mebla leɛtab ameqqran. Mbeɛd llan akk kamagi, c'est pour les parasols deg unebdu, teččareḍ d aman, ad tserseḍ fell-as aparasol. Les barbecues, yeččur ddunit. Atan toutes sortes, llan wid leḥḥun s lgaz, annect-ilaten. Atan, llan wid ileḥḥun s charbon kan. Daɣ di charbon, s taḥ yesɣaren. Atan. Toutes sortes de barbecue, i uxxam-ik, i uqwiṛ-ik. Wid akk des barbecues, llan s lgaz, llan s yesɣaren. Voilà. Mbeɛd, tura d lweqt n ṭṭiẓin, tteẓẓun akk medden tura. Dɣa tkumaṣiḍ ad teẓẓuḍ les fleurs. Ana d akk icekkaren, wagi akk d ijeǧǧigen, akk ma bɣa ad teẓẓuḍ ijeǧǧigen. Dagi akk-nni, akka magi, les petits pois. Tafellaḥt daɣen, ayen yeɛnan les carottes, ayen yeɛnan ṭumaṭic, ayen yeɛnan lebṣel, betterave, lpersil, akk leḥbuba tella ar warraw n Ɛisa. Akk leḥbuba tella ar warraw n Ɛisa. Hata, ma bɣa teẓẓuḍ le concombre, la courgette, la laitue, claḍa, les navets, les radis, la mâche, la laitue batavia, toutes sortes n claḍa, quoi, laitue à couper, bon, les légumes, tiɣent, lḥaṣun, mbeɛd tebɣiḍ akal, tebɣiḍ akal diɣ yella, yella wakal, ad tawiḍ akal, deg-s icekkaren. Umbeɛd, tebɣiḍ daɣen takit, ad uqmeḍ, amek i s-qqaren, ad txedmeḍ, tebɣiḍ ad txedmeḍ directement, ad tawiḍ les plantes i d-imɣin. Llant diɣent. Bon, on est un peu anarchique. Tiyut n waman diɣ, ay atmaten, rfed ɣef yiman-ik. Kečč d iṣurdiyen-ik kan, imuturen n waman atan yeččur ddunit. Rfed ɣef yiman-ik, les pompes n waman, pompe lbir. Atan, kuni bac ad tt-id-taɣeḍ, ilaq ad txedmeḍ 10 yid-wen deg uxxam. Bac ad d-taɣeḍ lpumpa lbir. Mbeɛd, tiberwiḍin, aftad, rfed ɣef yiman-ik. Akk ayen yeɛnan akal, yella. Les pots diɣen llan. Mbeɛd ma tebɣiḍ ad d-taɣeḍ directement les plants iwejden, han llan. Tɛeddi direct ad teẓẓuḍ deg wakal-ik, mebla ma turǧaḍ. Mačči d iɛeqqayen, c'est-à-dire. Win iḥemmlen irkelli. Déjà commencé kumasin les fraises. Ma bɣa ad taweḍ les fraises tura, bon, cclaḍa attan temɣi, aṭas i yeɛni akk, aṭas, tout ce qui est légumes, ad tafeḍ imɣi, tawiḍ ad tserseḍ kan direct. Ma tḥemmleḍ ifrax diɣen, ma tḥemmleḍ ifrax, ad sen-tawiḍ akka tixxamin. Atan, ma tḥemmleḍ ifrax, ad sqaqayen deg ujardin-ik. Pardon. Tizemrin. Ma bɣa ad tawiḍ tizemrin, ad wejdent. 29 euros i tzemmurt. Qrib 30 euros. Tebɣiḍ ijeǧǧigen, tebɣiḍ les pots, tebɣiḍ, ḥaṣun kul leḥbuba, les plantes, les arbustes, atan, ayen i k-iɛeǧben, yella. Atan, wagi meḥsub, ma txeddmeḍ tafellaḥt, tɛeggzeḍ ad teẓẓuḍ zerriɛa, ad teẓẓuḍ direct les plants-agi. Attan ṭumaṭic. Tewjed, awi-tt, ẓẓu-tt. Lwerd. Toutes sortes lwerd. Tebɣiḍ ttjur timeqqranin. Ttjur akk timeqqranin, ama d tteffaḥ, ama d ifires, ama ula d aɣanim, ata ma bɣiḍ aɣanim, ata. Ata aɣanim, ata teẓẓuḍ, imɣi-d kullec. Tijunan. Les raisins. Tijunan akked tigi. Tesɛiḍ daɣen takit akked ttjur. Atan ttjur n tteffaḥ, ttjur ifires, wejdent kullec. Aql-aɣ ɣer Dda Ɛmer, Tala n Ẓawec. Les cerisiers. Voilà, kulci yella, kulci, kul leḥbuba tella, ǧih u ǧih. Awi ttjur ad teẓẓuḍ, xdem ala lxedma. Voilà. Ḥedd aḥunnu fell-asen i warraw n Ɛisa. Nɛawen-id nekkni leḥyuḍ dagi, d aynaten. Tiplancin. C'est interdit ad txedmeḍ lmur ubiṭun nnig 1 mètre 20. Voilà. Nekkni leḥyuḍ-nneɣ akk s 3 mètres, ur s-nrennu grillage sufella akken, yerna ad tergigiḍ. Ar inselmen tagi, ha. Voilà, kul ḥbuba tella. Mbeɛd ma bɣiḍ ad tfergeḍ ajardin-ik, atan. Atan. Grillage en verre, d-yettbini la nature. Nuni ttabaɛen toujours la nature, en verre. Tfergeḍ ajardin-ik, donc un jardin gar verdure, égale la couleur verte. Voilà. Mbeɛd tebɣiḍ tiplancin diɣen, ma teḥwaǧeḍ akk tiplancin, kul ḥbuba tella, ha-t-an. Wagi yiwen lmagazin kan, ad truḥeḍ ad teqḍuḍ, deg yiwen lmagazin, ayen i k-iɛeǧben yella. Deg yiwen lmagazin, rnu-yas après, ad nkemmel ciṭṭaḥ, puisque mazal aṭas ar zdat. Ad nkemmel, tebɣiḍ ad d-taɣeḍ imir iplakaren, voilà, tebɣiḍ ad d-taɣeḍ une cuisinière complète. S winat ad testaliḍ direct i tkuzint-ik. Keččini win ad testalin. Tebɣiḍ lkarlaj i k-iɛeǧben. Tiwwura. Ruḥ-d rfed ɣef yiman-ik, tiwwura. Iplakaren. Nniɣ-ten-id. Ad nwali daɣ plus intéressant. La colle. Toutes sortes de colle. La peinture, rfed ɣef yiman-ik, ayen i k-iɛeǧben yella. Voilà. Les douches. Voilà, daɣ la douche complète akkagi. Attan. La douche ma bɣiḍ. Voilà. La douche complète. Ad tt-tplasiḍ. Ata les douches complètes. Les lavabos akk, les diɣen, i k-iɛeǧben, toutes sortes de lavabos. Ruḥ-d kan, ruḥ-d kan rfed kulci complet. Nuna k-tt-iplasi, txelleṣ, akken awḍen arma s axxam. Arma d axxam. Les robinets, xtir ɣef yiman-ik. Voilà. Les leviers de cuisine, kullec, kullec. Lḥaṣun, wagi umi qqaren arraw n Ɛisa. Voilà. Ulamma smeḥt-aɣ kan, c'est un peu plus vite, parce que magasin meqqer, mačči d kra i d-nxeddem. De toute façon, ayen i k-iɛeǧben akk, ayen akk ara teḥwiǧeḍ deg uxxam quotidiennement, ad d-truḥeḍ ɣer yiwen n magasin ad tafeḍ. Kullec ad tafeḍ din. Un seul magasin ad tafeḍ kullec. Bon, pour le décor n uxxam-ik, les tableaux, tout ça. Les lampes n trisiti, toutes sortes de lampes, bɣa ad tcebbḥeḍ axxam-ik, kullec yella, ur ttagad ara akk. Hata. Cebbeḥ axxam-ik ɣef yiman-ik. Aɣ-d les lampes i k-iɛeǧben. Agi d yiwet tḥanut kan. Yiwet tḥanut, les projecteurs, timacinin i k-iɛeǧben, la peinture di rayut n cctilaten. Ulac akk a Dda Muḥǧi, avidu n la peinture akk. Ur theddreḍ ara akk, ihedder i yiwen, rfed truḥeḍ. Iṭapiyen. Voilà, wagi umi qqaren arraw n Ɛisa, init-iyi-d tura, lǧennet anda tella? Ma dinna neɣ da? Init-iyi-d anwa ara ikecmen ar lǧennet tura, ma d wigi, les postes à souder, tebɣiḍ ad taɣeḍ poste à souder, imir, imir, rfed-it, s lmateryal-is akk, tebɣiḍ tisura n tkeryas, hada, akk tisura n tkeryas, ayen i k-iɛeǧben. Toutes sortes de clés de voiture. Iturnevis-en, imesmaren, iṭebṭuben, iḍebbalen. Ayen i k-iɛeǧben yella. Wagi yiwen n magasin kan, un seul magasin, une grande surface, ad tkecmeḍ, tesɛiḍ kullec daxel. Voilà. Les perceuses, les raboteuses. Lḥaṣun, ɣur-k ayen ara twaliḍ. Hata. Ma bɣat, les groupes électrogènes imeqqranen, tebɣiḍ timacinin ifellun, txedmeḍ la menuiserie weḥd-k, tebɣiḍ, amek i sen-qqaren akken i wigi? Ma ttuɣ. I les pneus akk lli, hata. Deg uxxam-ik ad tawiḍ amecṭuḥ akka, ad tesgonfliḍ rrwad-inek. Hata. Ur tettxelliṣeḍ ara duru deg uxxam-ik. Compresseur, voilà, compresseur. Les compresseurs llan imecṭuḥen, llan d imecṭuḥen maḍi, hata. Daxel ukarṭun d amecṭuḥ, hata. Ad tuqmeḍ, ad tjemɛeḍ deg uxxam, deg ugaṛaǧ-ik, ma texsi-yak ṛṛuda, fiḥel akk ma terẓeḍ aqerruy-ik. Dɣa diɣ les bétonnières, fiḥel ma teṭṭfeḍ rendez-vous la bétonnière, hata les bétonnières. Voilà, hata les bétonnières, s trisiti, s kullec. Sɛant un compteur, sɛant kullec. Awi-tt s axxam-ik, txedmeḍ ssiman, dawar ssiman, fiḥel ma tekreḍ la bétonnière, ad txedmeḍ s ttawil-ik, fiḥel ma tekkateḍ akk lemseḥ dinna, ad qelɛen iberdiyen-ik. Voilà. Tanemmirt-nwen akk-lli, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tebɣiḍ les chauffages lḥamu diɣ atan llan. Atan toutes sortes de chauffage, d amecṭuḥ, d ameqqran, akken i k-yeɛǧeb akk, lmudel i k-iɛeǧben. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Ar ass nniḍen daɣen. Tanemmirt.